Peb yuav pais tsev, 4 moos, 4 moos ib si peb yuav pais tsev os. Nyob na, tuaj saib peb thiab. Muaj sij hawm, sij hawm no tuaj saib peb na. Ob tug siab no, ob tug na. Maj ces tsis tseem na. Tuaj saib peb na mog, ob tug kwv los, cov txiv na mog, tuaj saib peb na. Tuaj saib peb no na. ໄປເນີ ນີ້ນະ ໄດ້ໝູ່ເລີຍ. Peb mam sib ntsib dua na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, sib ntsib lub sij hawm tshiab na. Nyob zoo lub sij hawm tshiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb los txog pam Moos Noib no peb tseem noj su na, peb noj su, no no li os. Cov no yog cov tag kis no kuv tuav ntag lauj. Tag kis koj tuav ntag. Cov no yog cov no kuv tuav cia saw cov kov roj dhau lawm. Tais los, los peb noj mov. Los. Los na, pem no yog niam tais Ntsuab nkawd na. Los peb noj mov ke. Ua yus, tshee li ntuj.